Bicara soal Manado, nda lepas dengan yang namanya cap tikus. Dan bicara soal cap tikus, nda lepas dengan yang namanya tola-tola. Berikut beberapa tola-tola paling populer yang torang dapati di kota Manado. Check this out. Di daftar paling atas itu ragey. Nah, di urutan kedua ada sate ayam plus dia pe bumbu. Ini pe berikut ada martabak atau malabar. Berikutnya ada bakso plus dia pe kuah bakso. Mas, se banya akang kuah ne. Supermi manta. Jadi supermi cuma bli bagitu, kong se ancor-ancor, tamba de pe bumbu. Yang terakhir, kalu memang so mente skali mar masih tetap suka bagate, gula-gula. Jadi itu samua tola-tola yang biasa torang bage sebagai penamping cap tikus di Manado. Kalu mungkin ada tola-tola yang lain, boleh kase keterangan atau kase komentar. Oke, John.